Иунӕг ирон хъӕу Хъӕрӕсе-Черкесийы зӕххыл йӕ сывзӕрдыл Уӕрӕсейы паддзахад бакуыста. Кавказы администрацийы хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕххон хъӕуты хсӕн хъуамӕ ӕнӕмӕнг фӕзындаид чырыстон хъӕу дӕр. Ӕмӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕвдайӕм азы Хъӕрӕсейы зӕххыл ӕрцардысты ирӕттӕ. Уӕд рӕстӕг Ирыстоны алы кӕмттӕй хуыздӕр цардагурӕг уырдӕм ацыдысты 105 бинонтӕ. Лабӕ арӕзтой, нӕзы бӕлӕстӕ кӕм задысты, ахӕм бӕстыхайы. Адӕмы уырдӕм ацӕуын чи сразӕнгард кодта, уыдонӕй иу уыди Хетӕгкаты Леуан. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ Лабӕйы бындурӕвӕрӕгыл нымайынц абон дӕр. Ӕрцыдысты фыццаг бӕхтыл. Мӕ ам уӕлӕ ацы къӕдзӕхтӕ, аргъуан дзы, мӕ ам рынцадысты. Хца дӕр сын лӕвӕрдтой ардӕм чи лыгъд уыдонӕн. Ацы бынатмӕ куы рбацыдыстут, къӕдзӕхтӕ куы федтой, уӕд бамбӕрстой, цы сӕ хъӕуы, уый. Ӕнӕ къӕдзӕхтӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бон цӕрын нӕ уыд, уый тыххӕй ӕмӕ кӕм цардысты, уым дӕр иууылдӕр уыдис. Ацы бынат сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, бар сын радтой ам цӕрынмӕ, ам раздӕр уыди хъӕд, цӕрӕг дзы нӕ уыдис. Стӕй 105 хӕдзары бинонтӕ рымбырд кодтой мӕ рараст кодтой. 1710 азы ӕрцыдысты нӕ хъӕу ардӕм, бавдӕлдысты, хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Кусын уарзтой мӕ сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Мӕнӕ йӕм цыдӕриддӕр хъӕуы алыфарс зӕххытӕй, уыдон хъӕутӕ нӕма уыдысты, фӕлӕ дзы уыди, уыдысты зӕххытӕ. Мӕ сӕ радтой Леуанӕн. Фыццаг сын тынг зын уыди, фӕлӕ куы фӕцалх сты, уӕд цӕрын райдыдтой мӕ дзы ӕвзалы дӕр къахтой, алцыдӕр дзы уыди. Уырыссагау землянкӕ кӕй хонынц, ахӕм рӕтты цардысты фыццаджыдӕр. Кӕм фос дардтой, кӕм хъоммӕ, гыцци хъӕзныг кӕнын райдыдтой. Мӕ сын уӕд уыдысты уӕладзыг хӕдзӕрттӕ дӕр дзы уыдис, алыхуызон хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Мӕ ернӕ зӕрӕдтӕ дзырдтой, нӕ хъӕу, дам, ахӕм рӕсугъд сси, иууылӕн дӕр сӕ хӕдзары сӕртӕ цъӕх сӕртӕ цӕхыдтой. Мӕ схуыдтой вторая Москва дӕр ма схуыдтой. Фыццаг хъӕухицау ам уыди Барахъты Хъӕвдын. Уыдон иумӕ ӕрлыгъдысты Леуанимӕ. Мӕнӕ фыццаг чи рлыгъди, уыдонимӕ мӕ фыццаг хъӕухицау уый уыди. Мӕ хъӕуӕн йӕ пълан уый сарӕзта. Зондджын адӕймаг уыди. Мӕ зыдта, иуылы уынгтӕ дӕр, дам, иу ранмӕ куыд сымбырд уой, мӕ астӕуӕй площадь кӕй хонӕм, афтӕ куыд у, афтӕ. Мӕ ери афтӕ мӕнӕ уынут, иуыл уынгтӕ дӕр цӕуынц мӕнӕ ацы ранмӕ. Ерма ис ахӕм къам дӕр, мӕ кӕм арды, йӕ уӕд йӕ чырын алы фарс хъӕуы адӕм ӕмбырдӕй лӕууынц. Уый та уыдис мӕнӕ ацы хӕдзар, мӕнӕ нӕ фӕсты цы хӕдзар, ныр дӕр ма афтӕ мӕ лӕууы уыцы хӕдзар. Зӕхх уӕрстой нӕлгоймагӕн фондз азы иу хатт. Йӕ бон кӕмӕн уыди куыста, уӕлӕ дӕр, хӕм дӕр. Ермагуса искуы хъӕзныг уыди? Никуы. Фӕлӕ кусын чи уарзта, уыдон уайтагъд сӕ къӕхтыл слӕууыдысты. Хъуыстон нӕ хистӕртӕй, что бирӕты ма фӕндыди рцӕуын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕд зӕххытӕ сын нал фаг кодта, цӕй тыххӕй уыдис. Уыдис-иу ахӕмтӕ ӕмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ-иу ам ӕххӕрстытӕй дӕр бацыдысты нӕ хъӕуы адӕмӕн. Мӕ хызтой фос, кастысты хъоммӕ. Мӕ бакуыстой мӕ сын мызд радтой фосӕй. Хъомӕ-иу сын фыз, мӕ аздӕхтой, дам, ахӕм хабар дӕр дзы уыдис. Куы рбынат кодтой, уӕддӕр хъӕу афтӕ ныддихтӕ кодтой, чи цы хъӕуӕй ралыгъди, уымӕ гӕсгӕ. Мызурӕй чи ралыгъди, уыдон Мызуры сых сарӕзтой, Ӕрдон, уыдон Ӕрдоны сых, Нар, Нарӕй. Афтӕ ӕртӕккӕ дӕр афтӕ фӕдзурӕм, ӕз Ӕрдонӕй дӕн, ӕз мӕнӕ Мызурӕй дӕн. Хетӕгкаты бинонтӕ Лабӕйы куы рцардысты, уӕд Къостайыл цыди 11 азы. Йӕ фыд Леуан ӕппыныдзухдӕр уыди службӕйы, ӕмӕ лӕппу баци йӕ фыдыус Сохиты Хъызмыдӕйы вджид. Сылгоймаджы тыххӕй дзырдтой, зӕгъгӕ, уыди карз. Къоста дзы рӕвдыд нӕ зыдта, стӕй зӕгъынц, уый Леуан йӕхӕдӕг дӕр ӕмбӕрста, фӕлӕ йӕ бон аивын ницыуал уыди. Ермӕны мах тӕккӕ кӕм лӕууӕм, уый та уыди Къостайӕн йӕ фыды хӕдзар. Ацы кӕрты мидӕг цардысты. Леуан ӕфсӕддон адӕймаг уыди, уымӕ гӕсгӕ-иу ам нӕ царди, фӕлӕ-иу куы рцыди, уӕд ай уыди йӕ хӕдзар. Мӕнӕ уыди ныхас. Мӕ дзы ӕмбырд кодтой уӕды заман хъӕузӕронд лӕгтӕ. Мӕнӕ уыди зӕронд дынджыр бӕласы хъӕд хссыди. Мӕ лӕм бадтысты-иу, ӕрӕмбырд-иу сты ам, бадтысты-иу хабӕрттӕй кодтой ам хъӕбыс хабӕрттӕй. Къоста дӕр-иу ардӕм ссыди. Мӕ мады мад Къостайы заманы царди, удӕгас уыди мӕ федтай Къоста, куыд цыди ардӕм. Къоста йӕхӕдӕг дӕр ӕй зыдта. Ӕвзӕр дам-иу нӕ дзырдта. Иулимӕ дӕр дам дзырдта-иу хорз, рӕсугъд. Хистӕрты дам бирӕ уарзта. Лабӕйы фӕсивӕд ныр дӕр ма агурынц, Къостайы цардимӕ цы цаутӕ ӕмӕ адӕм баст уыдысты, уыдоны. Хъӕуы зӕронд уӕлмӕрдтӕ ӕфснайгӕйӕ фӕхӕст сты иу ингӕныл. Зӕронд фыстытӕ бынтон хорз нал зынынц, фӕлӕ дзы кӕмдӕр федтой Къостайы бинонтӕй иуы ном. Сӕ зӕрдӕты гуыпп-гуыпп ссыди, Хетӕгкаты бинонтӕй кӕйдӕр ингӕн нӕ къухы ссарын бафтыди, зӕгъгӕ. Лӕмбынӕгдӕр ӕм куы ркастысты, уӕд фӕрӕдыдысты, уый бамбӕрстой, фӕлӕ уый цӕуыл дзурӕг у, лабӕйӕгты сӕ истори зонын фӕнды. Ам ныгӕд ис Хетӕгкаты Елисбары фырт Леуан, хъӕуы бындурвӕрӕг. Мӕнӕ бындӕр фыст. Ацы ран ныгӕд ис Хетӕгкаты Леуаны чызг Ольгӕ, хъӕуы фыццаг ахуыргӕнӕг. Диссаг, фӕлӕ иу хӕдзары бинонтӕн алкӕмӕн дӕр йӕ къухы бафтыди ахадгӕ хъуыддӕгтӕ саразын ӕмӕ историйы зынгӕ фӕд ныууадзын. Кӕд Леуан ӕмӕ Къостайы азтӕ уыдис дзӕвгар азтӕ, уӕддӕр Леуан йӕ фырты никуы бакъуылымпы кодта. Зӕгъӕм, Бетъырбухы аивады академимӕ цӕуынвӕнд куы скодта, уӕд Леуанмӕ дис кастис, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕфсӕддон уыди ӕмӕ нывгӕнӕг, зӕгъгӕ, уый та цы у, ӕмӕ йӕм кастис цымыдис. Арӕх-иу афарста Къостайы, уӕддӕр чи уыдзынӕ лӕппу, зӕгъ-ма мӕнӕй чи? Къостайӕн Леуан уыди йӕ сӕрылхӕцӕг, йӕ ныфс, йе гъдау. Тынг ӕй нымадта Къоста йӕ фыды. Тынг. Уарзгӕ дӕр ӕй бирӕ кодта, нымайгӕ дӕр ӕй тынг кодта. Адӕмӕй фехъусӕн ис, зӕгъгӕ, Къостаимӕ кӕрӕдзи не мбӕрстой. Леуан йӕхӕдӕг афицер уӕвгӕйӕ фӕндыди йӕ фырт дӕр, цӕмӕй афицер суыдаид, уыцы рӕстӕджы уый тынг кадджын уыдис. Фӕлӕ йӕ куы бамбӕрста, йӕ фырт ын дӕр фӕндаг равзӕрста, уӕд цӕлхдурӕй не слӕууыд йӕ разы. Цыдӕриддӕр ын Уырысы паддзах йӕ хорз службӕйы тыххӕй фадӕттӕ радта, уыдонӕй иууылдӕр спайда кодта, цӕмӕй йӕ дыууӕ сывӕллоны Къоста, стӕй йӕ хо Уӕлгъа райсой уӕлдӕр ахуырдзинад. Уыцы рӕстӕджы иугай адӕймӕгтӕн уыдис ахӕм фадат. Ӕмӕ Къоста уый хорз ӕмбӕрста, куыд зын уыди йӕ фыдӕн уыцы хъуыддаг уый. Афтӕ фыста, уырыссагау фыста, ӕмӕ ӕз дӕр уырыссагау зӕгъдзынӕн. Отца я не просто любил, а боготворил. Таких самородков, честнейших и благороднейших я в жизни мало встречал. Зындӕр уыдысты йӕ хӕсдзинӕдтӕ йӕ фыдыусимӕ. Иу хатт зӕгъынц, ӕвзонг Къоста бӕхыл абадти мӕ тындзыдта хъӕуы уынгты. Фӕстӕмӕ куы рбаздӕхти, уӕд ӕй, зӕгъынц, сылгоймаг афтӕ тынг фӕнадта, ӕмӕ сывӕллон иу къуыри нал сыстади. Нӕ бауарзта Сохион Къостайы. Уый тыххӕй баззадысты адӕмы мысинӕгтӕ, дзырдта сӕ Къоста йӕхӕдӕг дӕр. Йӕ фыстӕджы Хетӕгкаты Андухъапармӕ афтӕ фыста. Хъызмыдӕй тыххӕй цы дзурӕн ис? Сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕд-иу дзы алыгътӕн мӕ хӕстӕджытӕм. Йӕ бон мын ныббыхсын нӕ уыди, аргъ ын кӕй кодтон, стӕй уым къӕйных кӕй нӕ фӕлӕууыдтӕн, уый. Мӕ ахастдзинад ӕм куыд мадмӕ, куыд хистӕрмӕ кӕй уыд, уый. Мӕ фыдыус кӕй уыд, ӕмӕ йӕм иу хатт дӕр схуысты хӕс кӕй не скодтон, уый тыххӕй мӕ нӕ уарзта. Уый нӕ, фӕлӕ ма йыл ста узӕлыдтӕн. Ӕмӕ йӕ сабыртӕ кодтон, ӕгӕр-ӕгӕр-иу куы кодта, уӕд. Леуан уыдис офицер. Мӕ йын уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыди сывӕллонмӕ кӕсынмӕ. Мӕ уыцы хабӕрттӕ нӕ зыдта. Стӕй кӕд сӕ зыдта, уӕддӕр цы загътаид, хӕдзары нӕ уыди. Хъызмыдӕй фонджазы ракодта. Мӕлхъ куыддӕриддӕр ӕй ракодта, сӕвӕрдта хӕстӕ. Мӕнӕ лыстӕг фос чи уыди, уыдон хызта. Мӕ цӕ акодта хизынмӕ. Акодта цӕ мӕ изӕры фос куы рхаттысты, уӕд нӕ сывӕллони рхаттысты мӕ. Мӕ кӕй фосимӕ баиу сты, уыцы лӕппу сын афтӕ зӕгъгӕ, фос мӕ фосмӕ ввахс ӕрбацыдысты, Фӕлӕ чи тӕхыста, уый никуы и. Мӕ ай адон куы базыдтой ацы хабар, уӕд старцы Хъызмыдӕ дӕр старсти. Мӕ нӕ хъӕнбӕстӕ агурӕг ацыдысты Къостайы агурӕг. Мӕ никуы уырны. Кӕмӕн агуырдтой, ахӕм не ссардтой. Стӕй Чендейӕнгты бахаттӕй. Мӕ Ченде та мӕнмӕ гӕсгӕ идӕг цардис. Цмийы. Мӕ уӕнгтӕ куы бахатти, уӕд ӕй хай уайтагъд фӕфиппайдта. Айда мӕттӕгӕн йӕ мады уӕлмӕрдмӕ ацыди. Ченджи уӕлмӕрдмӕ куы рбаввахс и, уӕд ӕм кӕсы мӕ сывӕллон дзӕбӕх фынӕй кӕны йӕ мады уӕлмӕрдыл. Къостайы зӕрдӕйы уыйбӕрц уарзондзинад уыди, ӕмӕ йӕ йӕ фыды ус нӕ, фӕлӕ хӕсты азтӕ дӕр нӕ басастой. Йӕ царды нысанӕн цы сӕвӕрдта, уый ӕххӕст кодта кӕронмӕ дӕр. Къостайы биографи куы фӕкӕсын ӕмӕ Къостайы тыххӕй куы фӕдзурын, уӕд ыл ахӕм дис фӕкӕнын, ахӕм уавӕрты схъомыл и сывӕллон, мӕ дзы ахӕм стыр лӕг рауади. Мӕ чи нӕ зоны ӕнӕхъӕн бӕстӕйы, нӕхи бӕстӕйы нӕ зӕгъын, фӕлӕ Европӕйы суанг ма Индийы, Китайы, Австралийы сӕйраг библиотекӕтӕ кӕм сты, уым Къостайӕн ис уголоктӕ. Мӕ дзы йӕ чиныг, йӕ хызист. Уырдыгӕй чи рцыди, уыдон мын радзырдтой йӕ хабӕрттӕ. 1160 дыккӕгӕм азы Колтаксо цы ирон чызджыты фыццаг скъола сарӕзта, уый куыд рӕстӕг куыд рацыди, уымӕ гӕсгӕ ӕрцыдис ӕхгӕд. Уӕд Къоста йе мцӕдисонтимӕ ныффыста гӕххӕтт синодмӕ, цӕмӕй скъола фӕстӕмӕ гомгонд ӕрцыдаид, уый тыххӕй. Скъола байгом кодтой, фӕлӕ Къоста ӕмӕ йемӕ чи архайдта, уыцы писмо ныффыссынмӕ, уыдон ӕфхӕрдгонд ӕрцыдысты ӕмӕ Къоста дӕр тард ӕрцыд Ирыстонӕй фондз азы мгъуыдмӕ. Хъӕрӕсемӕ хаст куы рцыди, уӕд исты куыст кӕна, ӕхсӕнадон куыст, уый йын гӕнӕн нӕ уыди. Нӕ дзы уыди ӕмбӕлттӕ, интеллигенци, нӕ дзы уыди библиотекӕ. Ну, фӕлӕ уӕддӕр ссардта йӕхицӕн куыст, фысгӕ дӕр бирӕ кодта, нывтӕ дӕр бирӕ кодта. Стӕй дыууӕ азы акуыста къанторы Серебросвинцовы шахты Карачаево-Черкесии. Мӕ ма куыста, мӕ уым дӕр тынг балымӕн уым чи куыста, уыцы адӕмимӕ, цӕмӕйдӕрты сын ӕххуыс дӕр-иу акодта. Хъӕрӕсе куы балӕууыдис, уӕд йӕ ӕмбӕлттӕй, йӕ уарзон куыстӕй фӕхицӕн иуцасдӕр рӕстӕг. Йӕ бон ацӕуын уыдис Тъараполмӕ дӕр, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы йӕ фыд Леуан зӕронд лӕг уыди, ӕррынчын и ӕмӕ йӕ Къостайӕн йӕ бон ныууадзын нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ баззадис уым ӕмӕ афтӕ рауади ӕмӕ дзы афӕдзмӕ рдӕджы бӕрц фӕцардис. Ер афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ӕрмӕстдӕр йӕ фыды цур бадти ницы куыста, уый раст нӕу. Къоста уыцы рӕстӕджы йӕхи абарста дзӕбидыримӕ. Афтӕ фыста йе мдзӕвгӕ Джуктуры «Бестрепетно, гордо». Гордо стоит на утесе Джуктур круторогий в застывших снегах. И весь индивея в трескучем морозе, Как жемчуг горит он в багровых лучах. Над ним лишь короной алмазной сверкает в прозрачной лазури незыблемый шат. У ног его в дымке Кавказ утопает, Чернеют утесы и реки шуршат. И луг зеленеет, и серна младая Задумчиво смотрит в туманную даль. И смутно на эту картину взирая, Познал я впервые, Любовь и печаль. Ома, кӕд хаст ӕрцыдтӕн, уӕддӕр мӕ хъарутӕ, мӕ тыхтӕ никӕй бон баци басӕттын. Стӕй ма разы уыдис уымӕй, ӕмӕ цӕй тыххӕй ӕрцыди хаст, уыцы скъола, чызджыты скъола кусгӕйӕ кӕй баззади, уый. Ӕмӕ йын уый лӕвӕрдта стыр ныфс йӕ дарддӕры царды. Хӕсты дӕр нӕ уагъта йӕ куыст ӕфхӕрд адӕмӕн ӕххуыс кӕнынӕй. Сӕ номӕй хицауадмӕ рвыста барадон гӕххӕттытӕ, курдиӕттӕ, домдта сӕ рӕстдзинад. Уыцы рӕстӕджы йын йӕ дзӕуджыхъӕуккаг ӕмбӕлттӕ фыстой: «Ӕрсабыр у, гыццыл бахъахъхъӕ дӕхи, адӕмы сӕрыл ӕргомӕй ма архай». Къоста йӕхӕдӕг дӕр ӕмбӕрста, фӕлӕ Къоста уыди, ӕмӕ йын йӕ граждайнаг позици ракӕ-бакӕгӕн уый Къостайы миддунейы никуы уыдис. Гыццыл йӕхиуыл ауӕрста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгдӕр йӕ хабар уыди дызӕрдыг, стӕй йӕ фӕстӕмӕ фӕндыди Дзӕуджыхъӕумӕ рацӕуын ардӕм ӕмӕ дарддӕр йӕ куыст кӕнын. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон нывгӕнӕг Челӕхсаты Магрез у Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат. Ирон пейзажы дӕсны нывгӕнӕг уыцы ном аккаг сси, ӕрдз зымӕгонд кӕм равдыста, уыцы уацмысты тыххӕй. Иттӕг цымыдисагыл нымайы Къоста ӕрдзы нывтӕ ӕвдисгӕйӕ ахорӕнтӕй куыд пайда кодта, уый. Йӕ хъӕрӕсейаг нывтӕй Къостайӕн зынгонд у ӕрмӕст йӕ куыст Теберда, равдыста дзы ӕмӕ нӕудзы цъити. Хъӕрӕсе кӕй сарӕзта, уыдон та фылдӕр сты пейзажтӕ. Мӕн сты тынг рӕсугъд арӕзт. Стӕй куыд фидар нывгӕнӕг, йӕ нывтӕ дӕр сты ахӕм наз бӕлӕстӕ, рӕсугъдтӕ, ком къӕдзӕхтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Къостайы раздӕр уыцы къӕдзӕхтӕ уымӕй хуыздӕр ничи ныв кодта, нӕдӕр Ирыстон, нӕдӕр Уӕрӕсе. Се ппӕтӕй хуыздӕр сарӕзта уыцы комы къӕдзӕхтӕ, комы дон куыд цӕуы, стӕй къӕдзӕхтӕ куыд рухсгонд сты, хурмӕ, стӕй разӕй Зелер уӕле кӕмдӕр къуылдымы кӕй бады, рӕсугъд аразӕй, афтӕ уӕле бынмӕ кӕсы. Дис фӕкӕнын, куыд курдиатджын уыди мӕ куыд дзӕбӕх арӕзта алцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн, академик куы фӕуыдаид, ноджы хуыздӕр уыдаид, уӕд дзӕгъӕл йӕ не схуыдтой Къоста Леонардо да Винчи Астинского народ. Сӕгӕй дӕр афтӕ уыди. Суанайы аргъуан Хъӕрӕсе-Черкесийы. Алантӕн ӕй сарӕзтой византийаг амайджытӕ. Йӕ равзӕрд ын хӕссынц ӕхсӕзӕм ӕвдӕм ӕнустӕм. Ныр цалмӕ цал сӕдӕгай азты лӕууы, цалмӕ цал заманӕн уыди ӕвдисӕн. Лабӕ цыма армытъӕпӕны ис, афтӕ зыны ардыгӕй, ӕмӕ-иу ацы ранмӕ арӕх ӕсхӕсти Къоста. Лабӕйӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уарзта мын ацы дурыл бадын. Арӕх-иу ӕй федтой цыдӕртӕ фысгӕйӕ, кӕнӕ та ӕнӕдзургӕйӕ бирӕгай рӕстӕг бадгӕйӕ. Уарзта уыцы бынӕттӕ, уарзта йомс, иунӕгӕй сбадын, хъуыды кӕнын, стӕй ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ хай уым цы ран фыст сты. Аргъуаны бынмӕ йом, дам, иу къӕдзӕхыл сбадтис, мӕ йом ӕмдзӕвгӕтӕ фыста. Уый дӕр нӕ хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ зонын. Мах Къостай хабӕрттӕ кӕцӕй зонӕм. Махӕн сӕ дзы радзырдтой нӕ хистӕртӕ. Нӕ хистӕртӕн та сӕхи хистӕртӕ. Ме афтӕмӕй фыдӕй-фыртмӕ йӕ хабӕрттӕ цӕуынц мӕ сӕ зонӕм, чингуыты фыст чи не сты, ахӕм хабӕрттӕ. Ма уын иу хабар радзурдзынӕн, мӕхӕдӕг кӕй зонын, мӕ хистӕртӕй, мӕ фыдыфыдӕй кӕй фехъуыстон. Къоста Стъараполы ахуыр кодта гимназийы. Уӕд уыди хорз ахуырдзау уыди. Мӕ куыд хистӕр ахуырдзау, афтӕ арвыстой Санкт-Петербургмӕ. Иу-дыууӕ мӕй фӕцыди фӕндагыл, кӕм ӕрдӕгхормаг тедтӕй, мӕ ныхӕццӕй йӕ размӕ рацыдысты профессортӕ, мол, как лучший ученик, мӕ ӕгъдау ын скӕнӕм. Мӕ куы рахызтысты, уӕд там бакастысты, мӕ иу къӕсхыртӕ лӕг рахызти цухъаты, басылыхъхъы. Мӕ дам сӕ цӕсгӕмттӕ ныззылынтӕ сты, бакастысты, ай, ай нӕм кӕй ӕрбарвыстой, ай хуыздӕр студент у. Мӕ уӕд профессортӕ иу афтӕ, а неужели Ставропольская гимназия не могла прислать кого-то лучших? Мӕ Къоста сын ахӕм дзуапп радта. Лучших послали к лучшим, а меня к вам. Къоста цыргъзонд ӕмӕ дзырдарӕхст уыди. Кӕдфӕнды дӕр-иу ссардтаид, кӕмӕн цы дзуапп раттын хъӕуы, уый. Дзурын зыдта хицауадимӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмимӕ дӕр. Хетӕджы фырты тыххӕй цыма алцыдӕр зонӕм, афтӕ нӕм кӕсы. Фӕлӕ нӕм абон дӕр ма куы иу ранӕй, куы иннӕ ранӕй ӕрхӕццӕ вӕййынц цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ фыссӕджы тыххӕй. Хӕрзӕрӕджы фӕзынди мӕнӕ ацы къам. Къоста бады бӕхыл, йӕ цуры сылгоймаг, афтӕмӕй. Чи уыди уыцы сылгоймаг ӕмӕ ацы къамӕн цавӕр истори ис? Уыцы къам махмӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕрӕджы ӕрбахаудта ӕмӕ йӕ куы райдыдтам агурын, чи у, цы у, уӕд рабӕрӕг, уый уыди хъӕрӕсейаг экскурсоводӕй куыста, хуындис Нина Утикова. Ӕмӕ Къостаимӕ уыди зонгӕ, хорз зонгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хорз кӕрӕдзи зыдтой ӕмӕ иу бӕхыл дӕр абадтысты. Къоста Хъӕрӕсе хорз зыдта. Ӕмӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, Нинӕимӕ уыди экскурситы дӕр. Уый та ӕппынӕдзух кодта уазджытӕн, уырдӕм-иу чи рцыди, курортмӕ, нӕуи дӕр чи рцыди, уыцы рӕстӕджы дӕр туристтӕ уыди, кӕд ӕндӕр, ӕндӕр хуызӕн хуындысты, уӕд. Ӕмӕ сын-иу уый экскурситӕ кодта. Хъыгагӕн, афтӕ иу экскурсийы куы ацыди, уӕд ӕй дон аласта ӕмӕ фесӕфти ӕрыгон сылгоймагӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы ӕппынӕдзухдӕр сӕрмагонд равдыстытӕ саразынц фыссӕджы райгуырӕн бонмӕ. Ныртӕккӕ йӕ уавӕртӕ кӕд къуындӕг сты, уӕддӕр фыссӕджы юбилеймӕ музейы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд экспозици Къостайы дыккаг фыдыбӕстӕйы тыххӕй. Ис дзы уӕдӕ хатгӕдӕр цауты ӕмӕ адӕймӕгты тыххӕй дзурӕг документтӕ ӕмӕ хуызистытӕ. Уыцы рӕстӕджы тынг балымӕн и хъӕрӕсейаг рухстауӕг афтӕ схонӕм, Крымшамхалов Ислам. Уый дӕр уыди Къостайы хуызӕн рухстауӕг, уыди нывгӕнӕг, уыди йӕ адӕмы уӕлдай уарзт чи кодта, ахӕм адӕймаг. Мӕ хоимӕ балымӕн сты, балымӕн сты уырыссаг зындгонд нывгӕнӕг Ярошенкоимӕ. Ӕмӕ-иу ӕртӕйӕ арӕх ацыдысты хӕхтӕм, Хъӕрӕсейы хӕхтӕм ӕмбӕлдысты хохаг адӕмыл, се взаг дӕр сын зыдта, семӕ ныхас кодта. Тынг цымыдис ӕм касти уыдоны цард дӕр ӕмӕ арфдӕр зыдта, уыдоны цард дӕр цы у ӕмӕ куыд у, уый. Уыди ахӕм рӕстӕг дӕр ӕмӕ-иу ацыдысты кӕсӕгтӕ ахсын мӕртӕйӕ дӕр. Ӕмӕ-иу вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ-иу къухӕй дӕр ахстой. Уыдон ӕртӕйӕ дӕр уыдысты сфӕлдыстадон кусджытӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы хӕхтӕм цыд, адӕмимӕ ӕмбӕлд. Мӕ уыцы ӕрдзимӕ иу куыд баиу сты, уымӕй хуыздӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, улӕфт дӕр нӕ уыд ӕмӕ цард дӕр. Поселок Тиберда. Ацы хӕдзары царди фыссӕджы хуыздӕр ӕрдхорды мӕмцӕдисон Ислам Крымшамхалов. Ацы хӕдзары-иу арӕх уыдысты Ярошенкоимӕ. Уӕвгӕ Къостайӕн канд исламимӕ нӕ уыди хорз ахастдзинӕдтӕ. Тынг ӕй уарзтой Крымшамхаловы бинонтӕ дӕр. Нӕлгоймӕгтӕ иу кодтой сфӕлдыстады ӕмӕ ахуырады фарстатӕ. Сарӕзтой-иу хӕрзаудӕн ӕмӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ. Рӕстӕг-иу сын куы уыди, уӕд-иу ныхӕстӕгӕнгӕйӕ цалдӕргай сахаттӕ сӕ бон уыди алфамбылӕйттыл ӕрзилын, хӕдӕгай кӕсаг дӕр-иу мын ацы доны ахстой. Гъеныр уыцы зондджын адӕм, уыцы зонаг адӕм куы нӕ хъуамӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ кодтаиккой алцӕй тыххӕй дӕр, поэзийы тыххӕй дӕр, аивады тыххӕй дӕр, ахуырады тыххӕй дӕр, стӕй адӕмы уыдтой ӕмӕ уыдоны царды тыххӕй дӕр. Уыцы ныхӕстӕ нын ничи ныууагъта, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, уыдон тынг диссаг уыдаиккой. Стӕй сын пайда дӕр уыдысты. Адӕймаг иннӕмӕн йӕ ныхас куы нӕ зӕгъа ӕмӕ йӕ хъуыды куы нӕ зӕгъа, уӕд ын дарддӕр ӕвӕццӕгӕн зын у йӕ курдиат равдисын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ахуыргонд чи уыд, уыдон се ппӕт ахӕм иу иузӕрдион нӕ уыдысты сӕ адӕмыл дӕр ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл дӕр. Ацы дыууӕ адӕймаджы та афтӕ уыдысты. Уыцы рӕстӕджы дӕр уыди уыдонмӕ дӕр, махмӕ дӕр, махмӕ дӕр бирӕ уыди ахӕмтӕ, фӕлӕ дзы Къостайы ничи ӕййӕфта уыцы хъуыддаджы. Йӕ адӕмы уарзондзинад, йӕ адӕмы ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы уарзондзинад ӕмӕ уымӕн стыр пайда хӕссын, уымӕн йӕ сӕр нывондӕн ӕрхӕссын, алкӕмӕн уый лӕвӕрд нӕу уӕле. Ам Хъӕрӕсе-Черкесийы хӕсты уӕвгӕйӕ, Къостайы зӕрдӕ тынгдӕр агурын райдыдта Аннӕйы. Йӕ зӕрдӕ ӕппынӕдзухдӕр йемӕ дзырдта. Йӕ ныфс фӕтыхджындӕр и ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы сауджынмӕ ныффыста йӕ цардӕй Аннӕимӕ баиу кӕнын кӕй фӕнды, ахӕм фыстӕг. Писмо арвыста хӕдзары хистӕр Цӕлыккаты Алыксандрмӕ дӕр, фӕлӕ йын чызг зӕрдӕ ницӕмӕй бавӕрдта. Разыйы дзуапп кӕй нӕ райста Аннӕ, уыцы хъуыддаг тынг сахадыдта йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕй кӕй фӕталынгдӕр сты, йӕ цард ын адджын кӕй нал уыди, уый. Нӕ фӕлӕууыди Къостайы зӕрдӕ мӕ сусӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ссыди Аннӕйы феныны тыххӕй. Уыцы рӕстӕгӕй йӕхимӕ мбӕхста йӕ хӕлар сылгоймаг Варвара Шрёдерс. Аннӕ йын та йӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ ногӕй фехъусын кодта, фӕлӕ райста цӕхгӕр нӕйы дзуапп. Уый йын фаг нӕ уыд ӕмӕ ма йӕ пъӕлицӕ дӕр ӕрцахста. Ныр ын уымӕй карздӕр уынаффӕ рахастой. Хъӕрӕсе-Черкесийӕ йын дарддӕр цӕуыны бар никуыдӕмуал уыди. Уыимӕ ма цыппӕрӕм январы 1892 азы ахицӕн йӕ цардӕй Леуан. Ӕмӕ Цӕлыккаты чызджытӕм фыста, зӕгъгӕ, куыд диссаг у, адӕймаг иунӕгӕй куы баззайы, ӕмӕ йын зӕххы цъарыл иу ӕхсызгон хӕстӕг йӕ удӕн адӕймаг куы нал баззайа, уӕд куыд тынг зын у цӕрын, ӕвӕдза. Фӕлӕ Къоста йӕхимӕ хъусынмӕ нӕ фӕци, сындӕггай та райдыдта йе сфӕлдыстадон ӕмӕ ӕхсӕнадон куыст. Хӕсты рӕстӕг ныффыста йӕ зынгонд уацмыстӕ «Я не пророк», «Джуктур», «Тяжело жизнь постыла», стӕй «Дзӕбидырдзуан». Радзырд Къоста ныффыста уырыссагау, арвыста йӕ Санкт-Петербургмӕ ӕмӕ йӕ рауагътой сывӕллӕтты журнал «Детское чтение»-йы. Уацмыс Къостайы ном айхъуысын кодта канд Петербурджы нӕ, фӕлӕ иннӕ уӕрӕсейаг горӕтты дӕр. Фыссӕджы сфӕлдыстадмӕ сӕ хъус ӕрдардтой Кавказы адӕмы зын цард кӕй ӕвдыста, уый тыххӕй. Зын уавӕрты йӕ уд нӕ фӕлӕмӕгъ, йӕ миддуне бахсыст. Я не пророк. В безлюдную пустыню я не бегу от клеветы и зла. Разрушить храм, попрать мою святыню толпа при всем безумии не могла. Цӕгат Ирыстоны национ музейы ис Къостаимӕ баст ӕппӕтӕй зынаргъдӕр дзаума – фыссӕджы рон ӕмӕ хъама. Кӕддӕр ын сӕ йӕхи заказмӕ гӕсгӕ скодтой дагестайнаг ӕрмдӕснытӕ. Дзаумӕттӕ хъахъхъӕд куыд ӕрцыдысты, уый тынг диссаг у. Ирыстоны фӕзындысты ивгъуыды нусы стайӕм азты. Къостайы цардмӕ сфӕлдыстад иртасджытӕм уыцы цау кӕсы стыр хорзӕх. Уый уыдис кӕддӕр стайӕм азты рӕстӕджы. Музей уже йӕ куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, хъуамӕ дуртӕ сыхгӕдтаиккой, афтӕ дын ӕрбалӕууыдысты дыууӕ нӕлгоймаджы. Иу дзы уыди ирон, иннӕ уырыссаг, йӕ мыггагмӕ ферох и, хъыгагӕн, командировкӕйы уыдис Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ Къостайы музейы рӕзты цӕугӕйӕ куы ауыдтой фыст Хетӕгкаты Къостайы музей, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ зӕгъы, Бауайӕм ма ацы музеймӕ, мӕ мӕ иу цымыдисаг цау мӕ йӕ хъуамӕ радзурон, зӕгъгӕ. Бахызтысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый уыцы рӕстӕджы музейы сӕргълӕууыди Хъесаты Эльзӕ. Суазӕг сӕ кодта, мӕ йын радзырдтой диссаджы хабар. Уый афтӕ зӕгъы, мӕнӕн Мӕскуыйы ис зонгӕ, хуыйны Лидия Николаевна Куликова. Ӕмӕ йӕ зонын ӕз, уыдонмӕ уымӕ ис хъама ӕмӕ рон. Ӕмӕ мын афтӕ загъта, уыдон, дам, сты зындгонд ирон фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы дзаумӕттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дардмӕ хъуыддаг нал ӕвӕргӕйӕ, Эльзӕ министерствойы уыцы хабар радзырдта, скодтой йын командировкӕ ӕмӕ ныххӕццӕ и Мӕскуымӕ. Уый та уыди Куликова Джанаева Лидия Николаевнӕ. Йӕ фыд Никъала Дзанайты, зӕгъгӕ, уый чысыл ма куы уыди, уӕд баззади сидзӕрӕй. Уый уыдис Лабӕйы. Хетӕгкатимӕ ӕрвадиуӕг кодтой. Ӕмӕ Леуан чи у, сидзӕры хӕларзӕрдӕ кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ ӕрбахъарм кодта ӕмӕ йӕ хъомыл кодта. Уыцы рӕстӕджы уым рудникты куыста уырыссаг инженер. Ӕмӕ йӕ куы базыдта сывӕллоны хабар, уӕд Леуанӕн афтӕ зӕгъы, ам зын цард у, ауадз сывӕллоны мемӕ, мӕнӕн сывӕллӕттӕ нӕй, мӕ йӕ бахъомыл кӕндзынӕн, лӕг дзы сараздзынӕн. Леуан баууӕндыдис, ӕмӕ афтӕмӕй уырыссаг инженер уыцы лӕппуйы акодта Мӕскуымӕ. Ӕцӕгдӕр ӕй бахъомыл кодта ӕмӕ дзы рауадис замманай лӕг. Скодта бинонтӕ, Никъала, рацыдис ын цот ӕмӕ йӕ цотӕй иу уыдис Лидия. Уӕлгъӕдӕр ӕй зыдта Къостайы хо, ӕмӕ Къоста йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕд тел арвыста Уӕлгъа Никъаламӕ. Зиан нал сыййӕфта, фӕлӕ уӕддӕр схӕццӕ и зианмӕ ӕмӕ Уӕлгъа зӕрдылдарӕнӕн балӕвар кодта Къостайы хъама, рон, йӕ цухъхъа, йӕ нымӕт, 1899 азы рауагъд Ирон фӕндыр, фыццаг рауагъд Ирон фӕндыр ӕмӕ цалдӕр къамы. Уыдонимӕ фӕстӕмӕ ацыди Никъала Мӕскуымӕ. Къоста куы фӕрынчын, уӕд ӕй Ольгӕ Лабӕмӕ аласта ӕмӕ йӕм ӕнӕсцухӕй касти. Уӕвгӕ канд Ольгӕ нӕ, сӕ уарзон Къостамӕ сӕ цӕст дардтой лабӕйӕгтӕ дӕр. Къостайы царды хабӕрттӕ хорз чи зыдта, Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уже бирӕтӕ нал баззади, афтӕ зӕгъӕн. Ерыс зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ фыдыфыд уыдтӕн хӕрзсывӕллон, ууыл цыдис 90 азы, ӕмӕ уый мын дзы цыдӕртӕ радзырдта. Загъта-иу, мӕнӕ фӕстагмӕ зонут, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сӕрызонд гыццыл фӕцух и, зӕгъгӕ-иу загътой. Мах, дам, гыццыл сывӕллӕттӕ уыдыстӕм ӕмӕ, дам-иу нын загътой, йӕ фӕдыл разил-базил кӕнут, куы никуы ахауа, куы никуы дӕм адзӕгъӕл уа. Мӕ, дам, мах дӕр ӕрмӕст, дам, уӕ куыннӕ фена афтӕ, хъыг ӕм куыннӕ фӕкӕса, ӕмӕ, дам-иу мах дӕр йӕ фӕсте афтӕ зылдыстӕм, уый-иу мын дзырдта. Йӕ фӕстаг бонтӕ Къоста ӕрвыста йӕ дыккаг фыдыбӕстӕйы. Ольгӕйы тыххӕй кӕд алыхуызон хъуыдытӕ ис, уымӕ йын йӕ мадау карз уыди, уӕддӕр Къостайы фӕстаг бонты йе фсымӕры сынтӕгӕй дард нӕ цыди. Къоста куы рбарынчын и ӕмӕ хаӕнгты куы ахӕццӕ и, Волгӕйӕнгты, уӕд уайтагъд мӕ хорз бынаты куыста, йӕ куыст дӕр ныууагъта. Петербургы куыста, йӕ куыст дӕр ныууагъта мӕ рхӕццӕ и Нармӕ. Мӕ Къостайы афтӕмӕй куы федта, уӕд ӕй ӕндӕр никӕй уагъта. Йӕхӕдӕг ын уыдис хицау. Ӕмӕ тыхджын узӕлыди алырдӕм дӕр, тынг ын тӕригъӕд кодта, мӕ уарзгӕ дӕр тыхджын кодта. Мӕ хо ӕфсымӕрӕн слӕггад кӕны, хӕвин лӕггад кодта ӕмӕ тынг дзӕбӕх ын уыдис. Йе фсымӕры амӕлӕты фӕстӕ та йӕ хъуырыл ӕрцауыгъта къонайы рӕхыс, хӕдзары арт кӕй ахуыссыди, уый нысанӕн. Йӕ дзаумӕттӕ йын байуӕрста йӕ хорз хӕлӕрттыл ӕмӕ ӕмбӕлттыл. Уыдоны фӕрцы абон махмӕ ис Къостайы дзаумӕттӕй ма нӕм цы рбахӕццӕ, уыдонӕй йӕ лӕдзӕг дӕр. Къостайыл дыууиссӕдзӕм бон куы ахицӕн и, уӕд уыцы лӕдзӕг Уӕлгъа балӕвар кодта Иосифӕн. Цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ гас ма куы уыди Иосиф, уӕд дам-иу арӕх худӕгӕй, худгӕйӕ дзырдта Къостайӕн, Къоста, дӕ диссаджы лӕдзӕг ма мын балӕвар кӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Уӕлгъа, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ныхас хъуыдыгӕнгӕйӕ, стӕй йын бузныг зӕгъыны тыххӕй уыцы лӕдзӕг балӕвар кодта Иосифӕн. Емӕ мах абон нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм Иосифы фӕдонтӕн, кӕцытӕ махӕн бахъахъхъӕдтой уыцы лӕдзӕгмӕ йӕ абон фенӕн ис Къостайы музейы. Я не ищу сильных сострадания, не дорожу участием друзей. Я не боюсь разлуки, изгнания предсмертных мук, темницы и цепей. Причем толпа, ничтожная рабыня пустых страстей, дерзает пусть на все. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, Вселенная, Отечество мое. Гуманисты зондахасты сӕвзӕрдаиккой ахӕм ныхӕстӕ. Зындзинӕдтӕ бавзаргӕйӕ бахсысти йӕ зондахаст, фӕлӕ нӕ фӕкъуырма йӕ зӕрдӕ. Дыууӕ фыдыбӕстӕйы астӕу йӕхи Амранау йӕ адӕмӕн снывонд кодта. Къостайы нысан мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы тынг стыр у. Къоста цы нысан кӕны, уый ирон адӕмӕн фӕндаг радта. Ирыстонӕн Къоста цы у, уымӕн ӕппындӕр абарӕн нӕй ницӕимӕ. Ирон адӕймаджы сӕрыл мӕлӕтмӕ разылди цӕуынмӕ. Ӕз ыл цӕуыл фӕхъуыды кӕнын, йӕ фӕстӕ цот кӕй нӕ ныууагъта. Бирӕ фысджытӕ, зӕгъӕм, уырыссаг фысджытӕ, ирон фысджытӕй дӕр афтид ном куы зӕгъӕм, уӕд бирӕтӕй нӕ бамбардзыстӕм, кӕй кой кӕнӕм. Иркъоста куы зӕгъӕм, фӕнды иронау, Коста фӕнды уырыссагау. Уӕд ӕй ӕмбарӕм, кӕй кой кӕнӕм, уый. Бирӕ дзурын нӕ хъӕуы. Къоста Къоста у. Мӕ ныртӕккӕ рӕстӕджы дӕр куы райсӕм, уӕд нӕ Къоста бӕтты Ирыстонимӕ дӕр, афтӕ нӕу? Мӕнӕн уазӕггӕнӕг загъта, нӕ Ирыстон йӕ ран та ма Хъӕрӕсейы сӕрыл дӕр хӕцыд. Ӕртӕккӕ дӕр ма нӕ бӕтты кӕрӕдзиуыл.